Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis tuleb meil juttu kerast ning keraga seotud ülesannetest. Tuletame meelde, kuidas kera tekib. Vaadake, meil on siin joonisel pool ring, mis on värvitud punaseks. Ja nüüd, kui me selle pool ringi paneme pöörlema ümber diameetri, nii et näete, pool ring aga pöörlema ümber diameetri, siis sel juhul tekib selline pöördkeha, mille nimeks on kera. Ja selle kera raadiust me tavaliselt siis tähistame suure R-tähega. Tekib ka küsimus, et mis pärast suur R-täht ja mitte väike. Nimelt asi on selles, et vaadake, kui on joonisel ring ning juures on väike R-täht ja raadiusel, siis me saamegi aru, et tegemist on ringiga ning väike R on ringi raadius. Aga kuna nüüd näete kera joonist, ruumilist joonist on väga keeruline teha, siis me teeme ju loomulikult sellise tasapinnalise joonise, nagu te siin näete. Ja nüüd, kui me raadiuse juurde kirjutame suure R, siis on aru saada, et see ülesanne käib kera kohta. Et sellepärast siis me kasutame siin erinevaid tähti, suur R ja väike R. Nüüd kindlasti olete jõudnud juba kera koolitundides õppida, nii et siis valemite tuletamisega me siin vaeva ei näe. Ning tuletame meelde, kuidas arvutatakse kera pindala. Kera pindala arvutamise valem on 4 pi korda raadius ruut ning kera ruumala on 4 kolmandikku korda pi r kuup. Kera on nüüd üks kolmest kehast, mille ruumala valemis on arv 1 kolmandik. Ülejäänud kaks keha on koonus ja püramiid. Tõsi, näete siin kera ruumala valemis on ka arv 4, aga arv 1 kolmandik on ka olemas. Nüüd kõneldes keras tuleb kindlasti ära märkida, et tehakse vahet kahel erineval mõistel. Üks on kera ja teine on sfäär. Mille poolest nad erinevad? Vaadake, kui me selle punaseks värvitud pool ringi paneme pöörlema, siis meil tekib nii-öelda seest täis keha. See keha on seest täis. Näiteks siin joonisel oletame, et on kujutatud topispall. See topispall on ka seest täis. Nii et me võime siis öelda, et siin sellel joonisel on kera. Kui me nüüd kera lõikame pooleks ja see lõige läbib meil kera keskpunkti, siis meil tekib kaks poolkera. Poolkerade mõiste on teil tuttav geograafiast. Nii et näete kaks poolkera. Nüüd, kui me selle kera nii-öelda ära koorime, jätame alles ainult siin sõrestiku. Näete, siin on nüüd võetud see ilus värv kõik maha ja vaatame, mis selle kera sees on. See on täpselt samamoodi, et kui näiteks väikesele lapsele kingitakse pall ja siis keegi soovitab, et võtta nüüd tasku nuga ja vaata, mis selle palli sees on, siis sellist ilusat pilti tema kindlasti seal ei näe. Näete, see lõik, mis siit kera keskpunktist kuni kera pinnani tuleb, see ristlõik. Seda me nimetamegi siis kera raadiuseks, näete, see on see suur R. Sellel joonisel on küll teise tähega tähistatud, aga see mingit tähtsust ei oma. Nii et see on kera raadius, ka see on raadius ning ka siin on raadius. Nüüd, kui me sellest kerast sisu eemaldame ja jätame alles ainult kooriku, nii et ainult pind, ehk siis me võiksime ette kujutada niiviisi, et näete topis pallist, me võtame sisu ära ja jääb järele meil siis korvpall. Korvpallil on küll, näete, see pind olemas siin, aga seest on ta tühi, seest on ta õhku täis. Ja vaat sel juhul siis võiks rääkida sfäärist. Nii et sfäär on pind, aga sisu tal siis puudub. Kera on pind koos sisuga. Nii et näete sellised mõisted siin kera juures ning
kaks väga lihtsat ja lühikest valemit. Esimeses ülesandes küsitakse meie käest kera ruumala ja pindala, kui kera raadius on 8 cm. Kuna nüüd ruumala ja pindala mõlemad küsitakse, siis kirjutame ka mõlemad valemid. Nii et näete, kera ruumala on 4 kolmandikku korda pi korda siis raadiuse kuup ja kera pindala on 4 pi r ruutu. Nüüd kuna me raadiust teame, siis järelikult arvutamisega meil probleeme hetkel ei teki. Nii et hakkame siis arvutama ja paneme siis kirja. Näete, ruumal on 4 kolmandikku. Pi asendame siis 3,14. Sellest täpsusest meile täiesti piisab. Ning raadius kuubis. Järelikult siis 8 kuup. Ja nüüd loomulikult võtame siis appi taskuarvuti. Et 4 kolmandikku korda 3,14 korda 8 kuubis. Ja tulemuseks saame siis 2143,6 kuupsentimeetrit. Kuna meil on nüüd algandmed vaadake antud sentimeetri täpsusega, siis loomulikult me võime siin ka ümardada, nii et me võime selle vastuse anda siis 2144 kuupsentimeetrit ligikaudu. Et me ei pea siin siis kümnend kohti säilitama. Loomulikult me siin eeldame, et see 8 cm on antud siis ikkagi piisavalt täpselt, et ei ole lihtsalt kirjutatud 8,0 siia, aga kümnend kohti ei ole jah mõtet siin säilitada ja nüüd ümardada avil alla poole, siis topelt ümardamise me enam siin tegema ei hakka, nii et võiks jääda siis kas selline vastus või siis 2140, kui te soovite ümardada kümnelisteni. Aga ega me nüüd ümardamisega ka üle pingutada ei tohi. Pindala. Pindala siis saame 4 korda 3,14 ja raadius läheb ruutu, 8 ruut on 64. Ning kui me selle tehte ära teeme, siis me saame tulemuseks 803,8 ruutsentimeetrit. Ja teeme siin täpselt samamoodi, et ümardame siis ühelisteni, ehk kirjutame siis vastuseks, et ligi kaudu 804 ruutsentimeetrit. Mõõtühik on meil siin sulgudes, sellepärast, et näete, siin mõõtühikud kirjas ei ole. Ja nagu varem juba öeldud, mõõtühikutega tehakse täpselt kõik tehted samamoodi nagu arvudega, nii et kui ma siin teen tehted arvudega, siis ma ei tohi siia kirjutada mõõtühikut, mitte kuidagi see mõõtühik ei saa laes tekkida. Nii et on siis teatav kokkulepe, et kirjutame siis mõõtühiku sulgudesse. Nii et näete, oleme siis saanud esimese ülesandega hakkama. Nüüd üks väike nüanss on siin selle arvutamise juures, nimelt vaadake pi, et kui te kasutate arvuti klahvi pi, siis need arvud, mis te saate vastuseks, võivad nüüd siin, et need lõpunumbrid võivad natuke erineda, kuid mitte oluliselt. Teine ülesanne. Nüüd küsitakse kera raadiust, kui pindala on teada. Siis ilmselt me peame kasutama pindala valemit. Ja pindala on 400, siis järelikult me kirjutame, et 4 pi r ruutu, 4 pi r ruut on võrdne 400. Loomulikult me saame siin võrduse pooled jagada 4, mida me ka teeme. Ja nüüd pi r ruut on võrdne 100. Jagades võrduse mõlemad pooled arvuga pi,
Same raadiuse ruut on võrdne 100 jagatud piiga. Ja kui me nüüd soovime anda raadiuse täpset väärtust, siis me kirjutame. Raadius on võrdne ruutjuurega 100 jagatud pii. See on selle ülesande täpne vastus. Tihti peale meil selle täpse vastusega pole aga midagi peale hakata, nii et siis sel juhul me anname ikkagi raadiuse ligikaudse väärtuse. 100 jagame piiga, võtame siit ruutjuure ja tulemuseks saame siis ligikaudu 5,6 sentimeetrit. Nii et näete, kuna siin enam mingisugust arvutusi tehtud pole, siis loomulikult võin ka mõõtühikut siin kasutada. Nii et näete, raadius on leitud. Järgmises ülesandes on meil tegemist pajaga, mille läbimõõt on antud ja küsitakse selle paja kaalu koos veega, nii pada on vett täis, kui tühi pada kaalub 12 kilogrammi. Kõigepealt, mis on pada? Vaadake, pada on selline anum, mis saadakse põhimõtteliselt niiviisi, kui me võtame ühe sfääri, tühja kera ja lõikan pooleks. Vaat sellisel juhul me saame siis sellise õõnsa pinna, näete, pool kera, sees tühi ja siia saab igasugused asju sisse valata. Tavaliselt valatakse sinna vette. Ja võibolla mõni on ka kusagil maal vanema juures või vanaisa juures näinud sellist, mida siis kasutatakse sellist anumat siis näiteks saunas vee soojendamiseks või siis väliköögis. Nii et siin siis saab vett soojendada, aga saab ka seakartuleid keeta, nii et mida siis iganes. Aga paneme kirja siis meie ülesande andmed, nii et näete, meil on antud siis paja läbimõõt. See läbimõõt tähendab siis nii seda lõiku siit, näete. Ja kirjutame üles siis antud. Nii et praegusel juhul on meil paja läbimõõt teada. Nii et selle me täistame siis T-tähega ja see on meil 0,9 meetrit. 90 sentimeetrit. Loomulikult, kas me veel selle andmed niimoodi jätame või jätta, seda me veel vaatame. Et tühja paja kaal, siin on küll täpsem öelda, et mass, aga matemaatikas me ajame läbi ka sõnaga kaal. Nii et siis täistame siis MP, ehk siis paja mass on 12 kilogrammi. Ja tuleb meil siis leida selles ülesandes siis kogu kaal, nii et täistame selle lihtsalt siis praegu näiteks siin suure M-iga. Ja suur M on võrdne siis loomulikult paja enda kaal, eks ole, nii et MP siis plus V kaal. Vot V kaalu me ei tea. Sest vaadake, me ei tea ju seda, kui palju selles pajas vett on. Nii et järelikult me peame kõigepealt siis arvutama selle paja mahu, ehk siis teiste sõnadega ruumala. Ja mahu arvutamiseks kasutame loomulikult siis kera ruumala valemit, aga nüüd selle mööndusega, et meil ei ole ju tegemist terve kera, aga meil on pool kera. Nii et näete, terve kera ruumala valem, 4/3 piir kuup. Ja järelikult paja ruumala on ju siis pool sellest, mitte siis 4/3 kui tuleb, vaid tuleb loomulikult sellisel juhul siis 2/3. Nii et 2/3 pii korda raadius kuubis. Nüüd, missuguses ühikutes me seda paja ruumala teadal tahame saada? Näete, me siin oleme pannud kirja praegu, et meetrites on diameeter. Siis, kui me hakkame seda arvu nüüd kasutama, siis me saame loomulikult oma paja ruumala kuupmeetrites, aga vast ehk oleks kavalam teha see läbimõõt ja hiljem ka siis raadius detsimeetriteks. Nii et näete, see teisendus, mis siit tehti, saate isegi aru, ei ole nüüd kõige õnnestunum, et tegelikult oleks kavalam võtta hoopiski siis 90 sentimeetri asemel
9 detsimeetrit, aga mis tähendab seda, et paja puhul tuleb siis raadius 4,5 detsimeetrit, nii et näete paja ruumala 2 kolmandikku korrutame 3,14 ja korrutame siis, kui me võtame nüüd detsimeetrit, siis näete 4,5 detsimeetrit läheb nüüd kuupi ja teeme arvutused. 2 jagame 3, korrutame 3,14 ja korrutame 4,5 kuubiga. Ja kui te nüüd need arvutused ise kaasa teete, siis te saate 190,8 kuup detsimeetrit. Päris mõistlik meil ilmselt seda niiviisi jätta ei ole, sest vaadake, meil on tegemist siin veega ja teeme siis niiviisi, et ümardame selle paja ruumala siis täis kuup detsimeetriteks. Ehk kirjutame siis 191 kuup detsimeetrit. Nüüd üks kuup detsimeeter ruumala ühik on võrdne 1 liitriga. Ja 1 liiter, noh, me võime ka kirja panna, et üks siis täpsemalt, niimoodi viisakamalt, 1 kuup detsimeeter on võrdne siis 1 liitriga, nii et sellised tähised on kasutusel. Siia me kirjutasime lihtsalt üles, et oleks aru saadav ja see loomulikult tasuks ka meelde jätta, võib tarvis minna. Mida rohkem meil tööriista kastis on, seda lihtsam meil eksamil ka on. Nii et tähete, 1 kuup detsimeeter on 1 liiter. Järelikult pajas on vett, siis ligi kaudu 191 liitrit. Nüüd, 1 liiter vett, 1 liiter vett, selle mass, ehk siis me oleme harjunud rääkima kaal, on 1 kilogramm. See on siis, jutt on siin puhtast veest. Nüüd merevesi on natukene suurema tihedusega, see erinevus on niivõrd väike, et me ei pea siin üldse vahet tegema, kas meil on merevesi selles pajas või tavaline kaebuvesi. Järelikult me võime öelda, et selles pajas on meil 191 kilogrammi vett. Nii et näete, meil on veemass teada ja meil on pajamass teada. Järelikult me võime nüüd kirjutada siis kogu massi. Nii, pada kaalub meil 12 kilogrammi ja vett on meil 191 kilogrammi, siis kokku saame me 203 kilogrammi. Täitsa mõistlik vastus, täitsa võibki see asi ka nii olla. Ise asi, kas see pada nüüd nii vähe kaalub, ma natukene sellest küll kahtlen, see pada peab olema siis väga õhukese seinaga. Ja kindlasti, kes on pada näinud, siis teab, et pada ei ole mitte roheline, vaid pada on üldjuhul ikka must, pada on nõgine, aga see on meil ilus uus kasutamata europada, nii et näete, ta on alles selline värske. Ja kirjutame ülesande vastuse. Vastus. Ja kuna näete, küsitakse, kui palju kaalub pada koos selles oleva veega, siis võime ka niimoodi kirjutada, et veega täidetud pada, nii et veega täidetud pada kaalub 203 kilogrammi. Nii et 203 kilogrammi. Ja siin see kilogramm enam sulgudes olema ei pea, kuna me mingisugused tehted teinud ei ole. Järgmises ülesandes on meil tegemist ühe seest õõnsa keraga, mis on valmistatud kullast. Ja nüüd küsitakse, kui palju maksab selline kera, kui 1 gramm kulda maksab 22,35 eurot. Ja meil on teada, et selle kera väline läbimõõt on 22,4 millimeetrit ja sisemine läbimõõt 16,8 millimeetrit.
ning on antud ka kulla tihedus. Nii et meil on nüüd selline situatsioon, näete, et ilmselt kahest pool kerast, kahest tükist, on siis kokku pandud üks selline seest tühi kullast kera. Miks ta nüüd seest tühi on, seda ei oska mina teile öelda. Ilmselt selle kullast kera omanik siis saab näidata, et tal on kulda rohkem, kui tal tegelikult on ja siis ta saab sellise suure keraga saab siis hoobelda. Sest ega väljast vaadates ju ei paista, kas see kera on seest täis või tühi. Aga olgu. Nüüd näete, kuna meil on tegemist välise ja sisemise läbimõõduga, siis me märgime siia ka siis vastavalt raadiused, nii et olgu see väline raadius siis R1 ja sisemine raadius R2. Meil ei ole mitte antud raadius, vaid meil on läbimõõt antud, nii et me sellega peame siis ülesande andmete kirja panemisel ka arvestama, nii et paneme siis andmed kirja. Antud. Meil on antud, näete siis, väline läbimõõt, ehk siis D1 on 22,4 mm. Vaat nüüd tasub selle koha peal veidi mõelda. Kuna kulla tihedus on antud, näete, grammides kuub sentimeetri kohta, siis ilmselt oleks mõistlik teisendada praegu millimeetrid sentimeetriteks, ehk siis 2,24 sentimeetrit. Ja loomulikult me teeme siis selle sisemise diameetriga täpselt samamoodi, nii et näete, sisemine läbimõõt on 16,8 mm, ehk siis 1,68 cm. Ja tegelikult vaadake, mida me siit kätte saada tahame. Meil on vaja leida ruumala, nimelt kui palju on siin kulda ja kui ruumala on teada, siis me saame leida ju hinna. Nii et kuna nüüd küsimus on näete selline, kui palju maksab kera, siis loomulikult me kirjutame siis, paneme siia siis kirjat leida ja tähistame selle hinna siis näiteks H tähega. Ja nüüd hakkame siis vaatama. Kõigepealt, kuna meil on tarvis teada kulla massi, näete, kulla mass, ja loomulikult ka kulla ruumala, sest muidu me ei saa ju teada massi, siis me kasutame sellist füüsikast ja keemiast õpitud seost, nimelt mass on tiheduse ja ruumala korrutis. Nüüd kulla tihedus on meil teada, järelikult me peame arvutama ruumala. Ja selle ruumala me saame niiviisi. Kui me teeme mõttes sellise tembu, et suurest kerast lahutame ära välja selle sees oleva kera, vaadake, siis on see koorik siin alles. See osa, mis on kollane, näete, see on see kuld. Nii et suurest kerast lahutame väikse kera. Ja sel juhul saame kullaruumala. Nii et ma tähistan, näete, selle VK-ga siin. Kullaruumala. Suur kera. Suure kera raadius on R1, ehk see on siis pool D1. Nii. Ja paneme siis, näete, selle kirja siia, et see on siis väline ruumala lahutada sisemine ruumala. Ja loomulikult me saame hakata nüüd siis tegema siin tehteid. Näete, kulla ruumala, väline ruumala, 4/3 korda pi. Ja nüüd läheb siis, näete, raadius kuupi, R1 läheb kuupi, aga R1 on 1,12 ehk pool läbimõõdust, nii et korda 1,12 kuup. Ja sellest me lahutame sees oleva kera, nii et 4/3 korda pi. Ja 1,68 tuleb meil nüüd jagada siis kahega. Me saame tulemuseks 0,84. Nii et korda siis 0,84 läheb kuupi. Nüüd me saame natuke oma arvutustööd lihtsamaks teha, me ei pea siin tegema kõiki arvutusi. Vaadake, 4/3 piid saab võtta sulgud ette.
nii et nelikolmandiku piid on sulgud ees ja sulgudesse jääb 1,12 kuubis. Lahutada 0,84 kuubis. Need arvutused teeme me loomulikult kõik taskuarvutiga ja me saame siit ligikaudse tulemuse, et selle kulla ruumala on ligikaudu 3,4 kuupsentimeetrit. Vaat sellepärast oligi meil mõistlik alguses, näete, need mõõdud, mis olid antud millimeetrites, teha siis sentimeetriteks. Nii et näete, 3,4 kuupsentimeetrit on meil siis tegelikult kulda. Nüüd kulla mass. Nii et arvutame kulla massi. Mass on tihedus korda ruumala. Näete, 19,7. Tuleb nüüd korrutada 3,4-ga. Ja me saame siis kulla massi. See tuleb meil siis 60, ligikaudu 67 grammi. 67 grammi on meil kulda. Nüüd kulla hind. Kulla hind loomulikult näete, 1 grammi hind tuleb korrutada meil siis hinnaga, näete, 1 grammi hind tuleb korrutada siis selle massiga, et palju me kulda on. Ja järelikult 22,35 me korrutame nüüd 67-ga ja tulemuseks saame siis ligikaudu, nii et ma vanin küll siia täpse võrdus, aga me võime siis kirjutada, et me saame siis 1500 eurot. Nii et ega meil ei ole mõtet hakata siin sendi täpsusega arvutama, kuna meil oleme siin mõningad ümardamise nii kui nii teinud, nii et näete, võime nüüd panna siis kirjaga vastuse. Ja mida meiles küsiti, palju maksab kera, nii et siis võime kirjutada, et kullast kera hind on 1500 eurot. Täpsem oleks loomulikult kirjutada, et on ligikaudu, aga jätame selle ligikaudu hetkel siis ära. Nii et näete, saime siis vastuse, et kullaskera hind on 1500 eurot. Nüüd mõtlete, kuidas nii palju? Jah, aga näete, kui 1 gramm kulda, hind on 22,35 eurot ja selles keras on siis näete kulda 67 grammi, siis selline väärtus kullast keral siis ka tuleb, nii et 1500 eurot maksab see kullast kera siis ligikaudu. On seda vähe või palju, on nüüd ise küsimus.